Cewek. Apo ko? Ado piti, cewek. Puk, apo, manga awak jo suruah batato? Tapi Bang Pet samo anu ko, Mak Niban ko nyo sajak lahia lah bagak. Kama lai ko, Bos? Ania lah. Pai lai. Oh. Bato bembegang je. Batanyo je mah. Pai lai. Oh, jadi nah. Woi, ma urang di kampuang ko? Langang urang lai. Sia nan ka dipalak ko, eh? Ko lah payah jadi preman ah. Aduh. Ko batang pisang ko mangai ko tagak di siko, eh. Aguno eh ko. Eh. Oi. Sakik kiro, eh. Aduh. Kareh lo batang pisang ko pado urang, eh. Urang den tinju nak sakik ko bana lah. Alah, urangnyo lah dipalak. Malah karak-karak ko, eh. Kamu nak caliak baju. Ayo nan caliak. Oh, tahu ang sadang dari preman mah. Yo. Oh, kecil paja ko, sikat, Bos. Sikat. Ai, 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 ko masai den ko paja ko mah. Kecil ko, punahan paja ko, Bos. Yo. Ai, alah, ko. Ui, semberi paja ko le ko, ha. Ganaman dalam tanah. Hah? Di mana-mana dalam tanah? Yo. Oh, ai, ai, ai. Bana, Bos? Yo. Ah. Tanang, Bos. Beko malam kito salasaian. Siang ari ko nampak urang ko. Masuak tahanan lo kito. Tarak baduo ke? Oh, minta-minta punyo anak buah kini ko. Ni ngenek ko bos e ko. Oi, lah tabaliak dunia mah. Anak buah gaek ah. Aden caliak lah. Minta baduo kini ah. Preman ni parah neh. Caliak deh, tunggu we ko, tunggu we ko eh. Oh, kenek-kenek lado padi ko. Alah balimo urang salasai deh ko. Ah, lo beko nah, tanang je lah. Tunggu tanggal main eh. Padi, Bos? Yo. Pai lai? Lah. Ah. Ah, ya sudah. Kecil paja tu, Pak. Di ujuang jalan mangikuti. Ya. Oh, yo. Aja kah? Duduak ah. Lagi santai ah, sore. Buliah numpang duduak, Jo? Buliah. Manga? Itulah, Jo. Awak paniang ini ah. Aduh, ah, masalah, masalah barek bana masalah ang tu ah. Ajo lah tu, tahu si awak kan? Tahu. Si awak dah, Jo? Preman engak ah. Bato sumbarang deh, ya. Siaknyo preman bagak mah, preman engak balo caro. Ma bagak eh. Tu caliak badan je kui kerempeng ah. Caliak ha. Ma otot ado doh ha. Itu ka preman, tato ndak lo ado doh ha. Caliak. Badan caliak, tato, tato badan, badan caliak. Tunggu lu, bagak ko ndak dari badan doh. Tu kuruih wak apo buang neh. Bagak tu bagak. Ado buang jo badan nah. Otot, caliak di otot dulu, urang takuik. Otot nah, ko kuruih apo? Ko stunting ko mah wak. Tu baco dah. Cacingan bana. Ha, tu mangkonyo, liek mau manuruikan kecek ambo. Manga tu, Jo? Ha, tu mangkonyo supayo bagak, batato wak ko. Bia urang takuik sakampuang eh. Liek mau ah. Ado lo jo tato tu tau. Iyo. Ha, tau ang kan, zaman ko lah canggih. Kalau ang kayak iko, urang ndak ka takuik ko doh ko. Tu ko liek mau batato. Tau ang sia no? Bang Pet. Tu preman Sunua tu. Sia ndak tau samo eh. Mani Uban. Ha, sia ndak tau deh. Piaman ko inyo macik ko. Tu bah, batato eh tu. Ndak. Ah, tu apo? Manga awak jo suruah batato? Tapi Bang Pet samo anu ko, Mani Uban ko nyo sajak lahia lah bagak. Gaek lah bagak, preman. Ang ba, badan kuruih. Ndak batato tu. Sia ka takuik. Tadi karak-karak je digeregak eh nak. Iyo kan? Ha. Tu, kini batato apo? Batato neh. Di ma buek tato tu? Ha, di siko ciek ah. Siko ciek. Ko dapek di badan ciek lai. Indak lokasi, indak iko, di lokasi mambuek eh. Ah, di siko ah, pangkalangan ko. Liek mau kan? Bia ambo buek. Wak jo mambuek ah? Yo. Apelah. Awak paja tu dek kandan eh, wak. Ha. Ha? Jo spidol wak. Ah, tu mangko eh, spidol ko ajaib ko. Takuik urang sakampuang ko mah. Jo karak-karak tadi tu, jo anggota eh, takuik ko. Ndak pakai apo, masin, eh, eh. Ndak, pakai masin tu mah. Rusak badan ang deh. Kalau iko indak. Tapi kalau ko walaupun sederhana ko mah, tapi urang sakampuang takuik ko. Tu a fungsi tato ko? Yo, untuak supayo ang bagak ko, tau ang si artis. Artis, nyo dek batato mako gagah tu. Gagah awak dah? Gagah. Wang lah kuruih, indak batato. Bagak yo lah. Bagak, urang sakampuang takuik ko. Cewek-cewek mandakek ang ko. Apo tato yang cak ko? Lem ah. Lai. Nyo jembuan ah. Oke kah? Yang cak tato lo. Tato nago. Tato nago. Tu katuju tu. Buek, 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 buek. Lah, ko tato mambuek ang bagak ko. Lah, caliak ko. Sabana, eh. Iyo, caliak je lah. Gagu je dak jo ah. Ha. Ko. Apo ko? Nago. Ko bagak ko. Indak gambar nago lah. Indak, iko mambuek urang takuik ko, cameh kan iko. Tulisan nago ko? Nago iyo. Jangan kecek den lah. Cek lai. Ado, supayo cewek-cewek ko mandakek. Ado lo namo tato cek lai. Ado. Tapi bueknyo di tangan sasuang lai. Siko. Ko lah kan? Siko lai. Lemo ang tangan. Tu tambah gagah ado tau. Tambah gagah. Banyak cewek dah. Cewek banyak. Awak kalau banyak cewek, juga. Capek, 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 capek. Tu artis kan? Kan mangkonyo cewek banyak tu kan dia batato tu, panjang tato eh. Panjang? Panjang. Pai kamari. Pak, iyo, lemo ang. Kalau demi cewek, an. Mantap lah. Kau serius ajo kah? Iyo, iyo, capek lah. Ndak kanai kicuah den. Ndak. Cantik eh lah. Mantap ko. Ko cewek banyak ko. Ko kuruih bana ba badan. Badan ko batang gadang mah. Tu. Itu ah, pai main-main, diambuih dek angin kuruih eh. Macam ba badan ko. Kuruih kan preman ko. Oh. Nan paralu kan bagak rajo mah. Yo, anak, awak bagak rajo. Anak ang lo, ko jan sadang anu ah. Sadang buek takuang ah, ko maleset deh ko. Apo ajo buek kini ko? Caliak, tapi pengen anu nak? Cewek mandakek nak? Apo? Lah salasai ko ah. Apo? Hello Kitty. Ko artis-artis banyak makai kayak ko. Tato kayak ko panjang kan? Dia nak kanai kicuah dia ni, ya? Indak ah. Raso-raso kanai kicuah dia ni, Artis kayak ko mah, tu mangko awak tu nak mancari TV ang kan. Awak caliak dah jo, awak cubo gaduah cewek je. Cubolah gaduah cewek. Ko indak, bah. Beko caliak. Karek talingo cek. Mano lah? Yo. Mano, bah? Yo, lah. Beko kalau yo, bah, bagi cewek tu ah. Tanang lah, awak balian ajo apo ko. Oke. Nah. Sip, mantap. Sebanyak jo. Oke, lah. Mainkan. Ndak kanai kicuah den ko, eh. Beko caliak lah, barasil lah mah. Barasil lah kan jan kicuah. Cubo ang tes beko manggaduah cewek. Lagi cewek tu dek ang tu mah. Cubo ang caliak nago tu ka urang preman tu, ndak ka takuik preman tu doh. Kanai tumbuak ang beko mah, cubo lah. Hadiah lah eh, gasoan eh. Aden di sabana ko. Tapi bantu-bantu iyo lo mah. Gagah tato eh. Jadi preman den kini. Ko preman bagak. Salah kida ado nago. Salah kiri Hello Kitty untuak cewek je. Tapi dicubo lo. Cewek. Urang gilo dari ma ko? Cewek. Apo ko? Hello Kitty cewek. Ni apo ko, Bang? Nampak Bang preman? Preman gagah? Yang keluar macam tu. Kama dek? Kama dek apo, Bang, ko? Abang ndak tahu dek sia. Abang preman di siko. Preman kampuang siko ko. Pak Bang batato. Salah kida tato Bang nago. Salah suok Hello Kitty je. Tu gagah nampak Bang tu. Gagah, Bang? Preman tu. Preman? Dek karano batato ko. Dah takuik dek je Bang lah. Ndak. Mambayar? Ndak. Bang, zaman kini nak ah. Ndak batato takuikan urang doh. Tu nyo. Panau jo kurok tu dek Bang nak. Iko tato ah, tulisan nago, Hello Kitty. Tulisan lo tu ndak gambar doh. Eh, pede lo tu marayu cewek eh. Eh, iko jan salah-salah dek ko, ko tato ndak sambarang tato. Ajo, ajo hebat tu mambuek tadi ah. Dah takuik dek Bang lah. Ndak. Nampak dah dek ko. Tato. Indak, Bang, indak, indak ka takuik doh. Apo nan tato iko ko, ndak do takuik ciek lai doh. Lah dikecekan ka Bang nak, ah. Ndak do yang takuik ciek lai doh. Ka mode ma nak, Bang, badan Bang se kuruih. Ndak do yang takuik doh. Apo yo, Bang? Nangko, nangko. Ndak do, ndak do, takuik lah. Takuik lah awak deh. Eh, preman kampuang kuruih. Nago, Hello Kitty, antah dek a lo tu, eh, alah. Kami pindah je deh, ni. Payah jadi preman je deh, ni. Cari aia, weh, ha. Hah? Ah, woi. Yo. Oh. Ah, iya. Kopi. Kopi. Ya. Oh. Hai. Asen dah. Ai, alah. Bodoh, ah. Ah. Salasai ko? Yo. Hai. Salasai. Nampak tato? Nago ya? Ai, alah. Sinan ka takuik lah dek gara-gara ko. Oh, ndak takuik lah. Preman baru. Kama si bos tu? Hah? Eh, cak iyo tu. Eh, woi. Ya, iko ko masalah iko ko ndak paralu bos nah ko doh. Oh, lah bagak kini eh, ndak paralu baduo je lah. Kalau kecek bos takah ko maju je langsuang tu nyo. Ha? Ajo bilo jadi preman siko ko, wilayah ambo ko. Eh, ya, baru lahia dulu. Nakan ambo dulu siko ko. Tak ado nampak ado ambo lah. Eh, ya, ya, baru lahia paja ko aden tu nan di anu, ade. Itu tu tadi tu, weh, dek kareh pangkalangan itu nya. Ko nak ka jadi bos ke itu dah. Awak lo nah. Iko karak lo tambah caliak. Abah tulih lo di siko ko. Nago. Nago ko takah ko ah. Ai, ko tulisan di bawah nago. Kacau paja ko mah. Lai sabana preman Ajo ko. Maso iyo anak ngenek tu bos Ajo tu? Iko gadang lah. Iko wilayah ambo ko. Ajo bilo datang kamari? Ambo lah lamo di siko. Ko nampak ko, tato. Ha. Ko preman ko. Ndak bisa Ajo masuak-masuak kamari dah. Namo nagari ko dari dulu. Dak patang ko doh. Nan ma nan tuo kito? Ndak masalah tuo doh, masalah iko siapo masalah nagari ko. Jadi, Ajo dak takuik jo ambo lah. Tato ko, nampak tato. Eh, waden takuik dek kuok yu. Eh, kalau iko ko, ko pandai den mah. Den agiah iyo luncua paja ko mah. Nago ko, nago. Tu nago eh, mangai. Bisa makan eh? Bagak mah. Makan eh? Eh, iyolah. Ah, tu kini bang, aku wilayah ambo, ndak bisa jo masa di siko lah. Tak bisa balo namo eh. Taruhan kito. Ah, wajar lah. Ah, iyolah. Manga ko? Pado cayia beko, ndak babantuak beko pulang. Ibo dah minta liak. Abah lasik je lah. Balasik? Yo. Dah bacakak lah. Tato kan agok. Ih, jan ang panggaknyo lai, turunan lah, kua malu den ah. Malu den. Turunan. Ado-ado lai tu lo diang. Ndak bisa. Adi nah, balasik, balasik lah. Sia manang nyo punyo wilayah lah. Wah, lo ka kalah, aden lo ka kalah diang kiro ka. Ayo lah, yo. Ha. Ha, samo? Samo? Samo lo dia. Samo dia. Kan samo dari tadinya. Tu. Cubo sakali lai. Ah, manang, Wak. Wak ang je lah iko lo diang ko mah. Ah, kalingkiang ko kan pacu ngenek mah. Ngenek kalingkiang, Wak. Kalingkiang ajo gadang. Ah, samo jo tinju ah. Manang, Wak. Gadang nah kalingkiang yo, Wak, acok mancukia ciduang mah. Ah. Malo, ngenek ah. Caliak lah, caliak. Ngenek ah. Ngenek panjang diang yuang. Ha. Di bawah tai tu yo. Ha, ha, kalah ya. Ah, tu ba diang neh. Gadang tu diang neh. Awak manang. Nan manang tu nan gadang, dak nan ngenek doh. Kalau itu, kalau ado nan kecil gadang, ah, manang. Wang ngenek aku. Iko kalingkiang pacu nan ngenek ko. Wang kenek. Langan ang kenek. Alai, kalingkiang kenek, sadoalah keneknyo. Tu manang jo ang pado den lai. Kalau pacu nan ngenek mah. Wah, iyolah, kalingkiang ang panjang ah, ha. Aluih, gara-gara cukia ciduang. Ah, samo, samo, nah, samo. Lai tau ang. Yuang pancang samo yuang tembok tu. Baa carito dah, Di lua wai bacakak yu. Di dalam wai bakawan. Itu kini je nya, dulu wai bacakak taruih tu nya. Indak jo mangarati wang doh, beko maningga wang di den beko. Oh, mentang-mentang baduo jo. Mambayia lo den cek lai. Wang, yo ndak mangarati wang. Yo pancang tu hebat basilek je nya. Yo tembok tu pakai koa. Ma nan kuaik dia? Patuka. Awak pakai tato? Ah. Itu juo nan panggak ang, itu juo nan panggak ang. Nampak dek ang ko ah. Tigo peluru dang dulu dang ko. Tanang je den nya. Dak paralu den papanggaan doh. Waang ko ha ko. Tu ndak tato tu dah. Nampak dang ko. Si pasan dang ko. Pasan eh. Tigo dang peluru dalam ko. Santai je den nya. Ko model ang ko ndak ka mamaniang den ko doh. Aden tutu dek bos den tu urang kareh tangan. Tu ko ndak talok den doh. Tulih nak kuok jo panau tu. Nampak dek ang ko. Awak encek mato gabun, encek mato je gabun. Panau ma nak? La ilaha illallah, usak pajago. Ko tato, ko tato. Pajago den panga ko ni. Poker awak manang. Sabolah den kalua nah. Awak manang, awak bagak kini, awak punyo tato. Wang baa sana ko ya? Ndak sanang tiang doh. Poker awak punyo wilayah ko. Hah? Waang nyo punyo wilayah. Jaleh waang lah kalah. Waang nyo punyo wilayah. Ndak jaleh den doh. Nan kini waang pulang. Ko ndak bagi duo. Ado ni bo den mancaliak ang. Ndak ado lo bisa makan ang. Katakah-takah ko ang ko mah. Pokoknyo bisa bagi duo, awak punyo wilayah ko, bisa bagi-bagi duo. Awak lo, jaleh awak lah lamo siko ajo, baru tibo jo pajangan indak tu. Iko tato. Malu den mancaliak. Ayo, ya. Nampak dah jo, nago ko nago. Takah ko dang yuang ah. Takah ko ya. Ha. Nago dang ko. Tu kali ko? Eh, bungo melati ko. Kecek ajo. Pulang. Pulang ah. Pulang. Dah takuik ajo jo awak dah. Takuik den kuak jo panau nyo. Pulang. Awak preman? Pulang ang. Wah, yalah, kalan dia. Naiak emosi den dulu ni. Eh, iko gadang ko, awak lo nyo gatak-gatak. Barang dia. Ai, bos tadi lah dapek aia dia ko lah. Eh, bialah dia carian lo eh. Aia.